Digdiyo sa Bicol, Pag may bata ka, maagum ka na. Di sa muya, kapag nag-agum ka na, magkakaaki ka na. Digdiyo sa Bicol, Pag makusugo ng merit mo, duraton ka. Di sa muya, pag dahil ka nagkarekus, makusugo ng bata mo. Digdiyo sa Bicol, pag nakahiling kang itom na ikus, mamalason ka. Di sa muya, kapag nakain ka ng 150, swerte ka. digdiyo sa Bicol, May pisong duling. Di sa muya, may 5 duling. Digdiyo sa Bicol, pag hababang purusog ka, para ikit kang nyug. Di sa muya, pag ababa kang purusog, papa mo si Dagol. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. digdiyo sa Bicol, Pag nagpaparangisli ka, maagum ka na. Di sa muya, kapag nag-iibig ka, binayaan ka ng bata mo. digdiyo sa Bicol, Pag nahiling kang may kaibaang lalaki, bata mo na. Di sa muya, pag may babae ka, pwede mong darawin sa katubuhan. digdiyo sa Bicol, Pag may bata ka, di ka na makakatapos ng pag-eskwela. Di sa muya, pag may agum ka na, pwede ka pang mag-eskwela. digdiyo sa Bicol, Pag may aki ka na, bawal ka nang magpagayon. Di sa muya, kapag may agum ka na, di ka na pwedeng magkirag. digdiyo sa Bicol, Pag mutaon ka, supot pa si papa mo. Di sa muya, kapag supot ka pa, virgin pa si mama mo. Ganda mo, the way you smile makes me high. Parang ibang ito, iba na. Iba na. digdiyo sa Bicol, Magkagaw ka lang, bunihon ka na. Di sa muya, kapag naggatol ang lubot mo, sinarapado ka ni mama mo. digdiyo sa Bicol, Pag naggatol ang palad mo, may maabot na kwarta. Di sa muya, pag may kwarta ka, mayaman ka. digdiyo sa Bicol, Pag may lala ka sa liog, may kwintas ka. Di sa muya, kapag may lala ka, pwede kang tanong maning sibuyas.